Nan dam cio hna maw? Lungmali Post thawngchimnak in nan kut kan in tlaih ṭhan hna. 2024 Nohawng 26 zinglei thawngchimnak kan rak thawk lai. Tuzing kan chim dingmi tlangtar cheukhat hna cu Pale peng kahdohnak ah CNDF ralkap pali an nunnak a liam. Pale peng Cia-inn le Kantaya Pyusawṭhi ralhrang hna umnak khua cu tualchung hriamtlai le ṭangṭi phu hna nih an kah i an lak. MDF le AA kahnak in CNA ralkap pali an nunnak a liam. Caihṭhu peng sac palik gate PDF ṭangṭi phufonh hna nih an kah. Ralhrang paruk an thi i pathum nih hliam an tuar. Chinmi pathum sinin rithaisii bingrang gram 200 leng Mizoram ah an tlaih. Malaysia ah cycle le motor pahsualnak in Chinpa nunnak a liam timi thawng le thawngpang dang hna an rak si lai. Kale peng kahdohnak ah CNDF ralkap pali an nunnak a liam. Sagaing ramṭhen Kale peng ah sac ralhrang le tualchung hriamtlai ṭangṭi phu karlak ah kahdohnak a fah caah CNDF ralbawi Salai David Nyu tal in CNDF ralkap pali an nunnak a liam tiah tualchung media pakhat nih a langhter. 2024 February 22 ah Kale peng Sakan khua sac ralhrang sakhan la kahdohnak ah CNDF ralkap Salai Mangpu cu bomb sualnak in a nunnak a liam tiah theih si. Cu bantuk ṭhiam in February 23 ah sac ralhrang le Pyusawṭhi nih CNDF ralkap VCS David Nyu, Salai Amos Van Nei Lian le Mai Sui Nuam Kim hna cu an tlaih hna i an thah hna tiah tualchung media cheukhat nih an langhter. Kale peng Kanci le Kantaya Pyusawṭhi ralhrang hna umnak khua cu tualchung hriamtlai le ṭangṭi phu hna nih an kah i an lak. Sagaing ramṭhen Kale peng Pyusawṭhi ralhrang hna umnak khua a simi Kanci le Kantaya khua cu tualchung hriamtlai le ṭangṭi phu hna nih an kah i tlamtling tein an lak khawh tiah tualchung media cheukhat nih an chim. February 21 ah thawk in sac ralhrang le ṭangṭi phu hna karlak ah kahdohnak a chuak i February 23 ah ṭangṭi phu hna nih khuahnih cu tlamtling tein an lak khawh tiah kan theih. Kanci le Kantaya khua cu a dihlak in an lak khawh cang i ralhrang zeimawzat zong an tlaih chih hna. A zaammi Pyusawṭhi hruaitu pawl zong an kawl lio hna a si tiah tualchung media cheukhat nih an chim. Kanci khua hi sac ralhrang nih uknak an lak thawk in Pyusawṭhi nih an um hnawhmi khua a si. Cu bantuk ṭhiam in Kantaya khua zong sac ralhrang nih umhmun khuarnak ah an hmanmi khua a si tiah tualchungmi sinin kan theih. MDF le AA kahnak in CNA ralkap pali an nunnak a liam. 2024 February 23 ah Chin ramkulh Matupi peng Lailenpi checkgate ah MDF le AA kahnak in CNA ralkap pali an nunnak a liam tiah theih si. CNA ralkap nunnak liammi minung pali lakah kan theih khawhmi pathum hna cu Salai Lian Bik Cung Zangtlang khua, Salai Bawi Kam Loklung khua, Benjamin Ramtum Sang Farun khua hna hi an si. Caitho peng sac palik gate PDF ṭangṭi phufonh hna nih an kah. Ralhrang paruk an thi i pathum nih hliam an tuar. Mon ramkulh Caitho peng Mupilin lamton um sac palik gate cu PDF ṭangṭi phufonh hna nih an kah caah ralhrang paruk an thi i pathum nih hliamhma fak an tuar tiah KRF nih February 24 ah a thanh. February 23 chun suimilam pakhat tluk ah Caitho peng Mupilin lamton ummi sac palik gate cu KNU, KNLA, Nighthawks, KRF le Caitho Pakapha hna nih 40 mm, 60 mm drone le meithal in an kah hna caah ralhrang paruk an thi i pathum nih hliamfak an tuar tiah theih si. Cu kahdohnak ah ralhrang gate pawng dawr a hngakmi nu pakhat zong hliamhma din a tuar ve caah KRF nih an lungṭhat lonak bia an chim hnu ah hi hnu sac ralhrang hna he naihniam tuk in um ti lo ding le ṭhutdir lo ding in ralrin an pek tiah theih si. KRF. CDF nih ralhrang uknak a dih dongh tiang pehtlai in hal kan do rih lai i mipi nan nunnak le nan ngeihmi thilri hna cu kan nunnak dihlak in kan ven lai tiah an thanh. Hopong peng ah sac nih vanlawng in bomb an thlak caah mipi inn pariat a kang. Chin ramkulh Hopong peng Luaipaw khua cu sac ralhrang nih kahdohnak um loin vanlawng in bomb an thlak caah mipi inn pariat a kang tiah PNLA thawngzamhnak nih an thanh. February 23 ah Hopong peng Luaipaw khua in mengkhat aa hlatnak hmun ummi sac ralhrang sakhan cu PNLA nih an lak caah sac ralhrang nih lehrulchamnak ah kahdohnak zeihmanh um loin Luaipaw khua vanlawng in bomb voi ruk leng a thlak caah mipi inn pariat a kang tiah theih si. February 24 zong ah sac ralhrang nih Sisan peng Luaipuk khua cu hriamngan in voili a kah i Sisang khuachung zong voi hra leng a kah tiah Khatit Media nih a chim. Taṭhung peng ah sac ralbawi Saw Htun Naung mipi ralkap nih an kah i a thi. Mon ramkulh Taṭhung peng ah sac ralbawi Saw Htun Naung cu mipi ralkap nih an kah i a thi tiah theih si. February 24 zinglei suimilam 9 tluk ah Taṭhung peng Gawhtang khua Tawgate pawng ah Khalaya 11 a rak kirmi sac ralbawi Saw Htun Naung cu Taṭhung Special Guerrilla Force nih meithal in voiruk an kah i a thi tiah Taṭhung Special Guerrilla Force nih an thanh. Sinain Taṭhung khuami cheukhat nih cun tu bantuk in kahthah a tongmi hi sac ralbawi Saw Htun Naung si loin Taṭhung khua lei inn sang Shwetan Loi Highway Company in Engineer Saw Htun Naung kum 32 a si tiah an chim. Tayawadi thonginn ah thonginn ngeitu Ye Yin Nai nih ramkhel thongtla pawl hramhram in rian an ṭuanter hna. A ṭuan duh lomi phaisa singhra tiang an hal hna. Pagu ramṭhen Tayawadi thonginn ah thonginn ngeitu Ye Yin Nai tel in thongchung nawlngeitu hna nih ramkhel thongtla pawl hramhram in rian an ṭuanter hna i a ṭuan duh lomi paoh an chungle sin ah phaisa an hal hna tiah theih a si. Tayawadi thonginn chungah hin dum tuah, inn le lo thianhlim, rawlchuan tikholhnak tikhor thianhlim ti bantuk in rian phunphun a um i cu bantuk rian pawl cu thonginn ngeitu Ye Yin Nai, Chief Officer Tangwun le Chaw Hlai Maw, Assistant Inspector Chianta hna nih ramkhel thongtla pawl hramhram in an ṭuanter hna. A ṭuan duh lomi paoh an chungle sin ah singa in singhra kar an har hna tiah PPNM hruaitu Pu Taih Ṭhung Aw nih Khatit Media ah a chim. Tanse peng Kanthuma khuapum dihlak sac nih an khangh. Tanse peng Kanthuma sac ralhrang kuttang palik sakhan mizapi ralkap nih an lak hnu ah sac ralhrang nih Kanthuma khuapum dihlak in an khanghpiak hna tiah theih a si. February 21 zanlei sang ah Kanthuma hmunram sac ralhrang kuttang palik sakhan cu mizapi ralkap phufonh nih an lak i mei in an khanghpiak hna hnu ah rallam sial in a rak lut ṭhanmi sac ralhrang hna cu February 22 zan suimilam 8 in February 23 zing suimilam 6 tluk tiang mizapi ralkap phufonh nih an kah ṭhan hna caah thi le hliamtuar tampi an um tiah mizapi ralkap phufonh chungin ṭuanvo ngeitu pakhat nih Khatit Media ah a chim. Kahdohnak ah sungzatlak a tongmi sac ralhrang nih Kanthuma khuapum dihlak cu mei in an khanghpiak hna tiah tualchungmi hna nih an chim. Mipi thilthuam i hruk in khualtlawn aa thawhmi sac ralbawi Bahsaing cu PDF nih an kah i a thi. Magway ramṭhen Nammauk peng number 2 Main Communication Battalion in sac ralbawi Bahsaing cu khualtlawn a kal lei ah Nammauk peng PDF dangṭi phu hna nih an kah i a thi tiah Nammauk peng PDF pakhat nih Khatit Media ah a chim. February 24 zinglei suimilam 6 le cheu tluk ah Nammauk peng Shuipanṭaw le Guaikong khuakar number 2 Main Communication Battalion in ralbawi Bahsaing cu pakan kal aa timh caah mipi thilthuam i hruk in cycle in Tamhia tlanglawng dinhmun lei ah a kal. Guaikong khua thlanglei Falung pakhat hrawng a phak ah PDF dangṭi phu hna nih an kah i a thi tiah theih si. Tu bantuk in khual a tlawn ding hi Namau peng PDF dangṭi phu hna nih thawngpang an theih cia caah lampi in an bawh i an kah thah hi a si tiah theih si. Nuaṭhawci peng ah sac rallam sialmi an kah hna i ralhrang pasarih an thi, pahra leng nih hliam an tuar. Mandalay ramṭhen Nuaṭhawci peng ah sac ralhrang rallam sialmi cu PDF le ṭangṭi phufonh dang hna nih bomb puahhnawh in an kah hna caah ralhrang pasarih an thi tiah Nuaṭhawci People Defense Force chungin ṭuanvo ngeitu pakhat nih Khatit Media ah a chim. 2024 February 24 zanlei suimilam pakhat tluk ah Nuaṭhawci peng lei ah thazaang zakhat tluk he rallam sialmi sac ralhrang hna cu Phawngchin khua pawng an phak ah mizapi ralkap phufonh nih hriamngan hriamhme in suimilam pahnih chung tluk an kah hna caah ralhrang pasarih nak tlawm lo an thi, pahra leng nih hliam an tuar tiah theih si. Kahdohnak ah aa telmi hriamtlai phufonh hna cu Nuaṭhawci People Defense Force, Minchiam pengkomh Battalion 4, Nuaṭhawci peng Pakapha, Minchiam District District MDDS le PDF ṭangṭi phufonh hna an si. Minchiam peng ah PDF nih khuabawi tel in Pyusawṭhi pasarih an tlaih hna. Mandalay ramṭhen Minchiam peng ah khuabawi pakhat tel in Pyusawṭhi pasarih hna cu mipi ralkap PDF nih an tlaih hna tiah Minchiam pengkomh Battalion 1 in ṭuanvo ngeitu pakhat nih People Spring ah a chim. February 22 ah Minchiam peng Minchiam Ṭaungta lam lei Panteikong khua in Pyusawṭhi chungtel khuabawi Myosan le Pyusawṭhi pasarih hna cu mawṭaw pakhat in an rak chuah lio ah Minchiam pengkomh number pakhat, number pahnih, number pariat battalion, Malhlaing Pakapha le Sunye Guerrilla Force hna i bawm in an tlaih hna tiah theih si. Sac nih Minchiam pengkomh Pyusawṭhi pawl Naypyidaw ah training kai ding in thlah a timh hna lio ah atu bantuk in mipi ralkap hna nih an tlaih hna hi a si tiah kan theih. Minchiam pengkomh hi Mandalay ramṭhen chungah sac ralhrang a do kho ngaimi le thazaang a ṭhawngmi hmunram an si caah sac ralhrang zong nih voi tampi khuami pawl an tlaih hna i an thah cang hna tiah theih a si. Chinmi pathum sinin rithaisii bingrang gram 200 leng Mizoram ah an tlaih. Chin ramkulh Hakha le Thantlang lei in luhpimi rithaisii bingrang gram 200 le a phurtu hna pathum cu Mizoram ah an tlaih hna tiah theih si. Rithaisii dohdaltu phu Saiha pengkomh Youth Organization MTP le Assam Rifle phufonh hna nih February 22 zan suimilam pakua le cheu tluk ah Saiha Bualpi kalnak lam chegate ah rithaisii phurtu pathum hna cu bingrang gram 227 he an tlaih hna tiah an langhter. Rithaisii phurtu pathum hna hi Chin ramkulh Thantlang peng Salen khuami Pu Mang Van fapa Bika, Mizoram Sangau khua in MC Rotluang i fapa Zotlung Liana le Thantlang khuami Mizoram um Tuankhar hna an si tiah kan theih. Rithaisii bingrang hi Thantlang peng Salen le Hakha khuapi in rak luhpimi a si i Mizoram Saiha le a pawngkam hna ah zuar ding in an timhmi a si tiah tualchungmi hna nih an chim. Malaysia ah cycle le mawṭaw pahsualnak in Chinpa nunnak a liam. Malaysia ram Fang ramkulh Ra-up peng Ulugali ah cycle le mawṭaw pahsualnak in Chinpa pakhat nunnak a liam tiah Malaysia Chinmi chiaṭha zohkhenhtu phu sin in kan theih. 2024 February 22 zan suimilam pariat tluk ah Chinpa aa citmi cycle le mawṭaw hmaiton in i pahsualnak a chuah caah Pu Ke nunnak a liam hi a si tiah an chim. Accident nak in nunnak liammi pa hi Chin ramkulh Mindat peng Ngakhiang khuami Pu Ge Khui Shin a si tiah an langhter. Tuzing kan thawngchimnak cu mah vial in kan donghter rih lai. Lungmali Post thazaang a kan petu nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Lungmali Post Facebook like, follow le YouTube channel ah subscribe rak kan tuahpiak cio ding in kan in sawm hna.